Öksürüğü kesmek için ne yapmalı? Öksürüğü kesmek için öksürüğün nedenini bulmalı. Çünkü çeşitli öksürükler farklı tedaviler gerektirir. Örneğin öksürük şurubu verip balgamı söktürmeye siz çalışırken, aksine çocuğun balgamı hızlıca tekrar yapılıyorsa, o zaman çocuğu daha çok öksürtürsünüz ve attığı balgam kadar yeni balgam yapıldığı için durmaksızın bir öksürük krizine sokarsınız çocuğunuzu. Veya öksürüğün sesini kesmek istersiniz, ses kestirici, öksürüğü durdurucu şuruplar verirsiniz ama bu sefer çocukta zatürre gelişiyor olabilir ve siz öksürük sesini duymadığınız için çocuğu iyileşmiş zannedebilirsiniz ve hastalık için ilerler akciğerde. Dolayısıyla öksürüğü tedavi edebilmek için ilk önce öksürüğün neden olduğunu anlamak gerekir. Öksürük şuruplarını biz bu nedenle çocuk göğüs hastalıkları uzmanları olarak pek kullanmayız. Çünkü iki tip öksürük şurubu vardır. Bir tanesi balgamı söktüren ama devamlı balgam yapılan bir hastada tam ters etki yapan bir şurup. Diğeri öksürük durduran, sesini kesen ama hastalığı düzeltmeyen bir şurup vardır. Ki bu ikisinin de bizim amacımıza uygun olmadığını düşünürüz. Bizim amacımız öksürüğün neden olduğunu anlayıp onu tedavi etmektir. Çünkü öksürük zatürreden de olabilir. Akciğerin kendi içinde oluşmuş çok ağır akciğer hastalıkları nedeniyle de olabilir. Astım nedeniyle de olabilir. Bir basit solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle de olabilir. Onun için ne kadar zaman önce hastalığın başladığını, o öksürüğe eşlik eden hırıltı, tıkanıklık, burun akıntısı, koşarken zorlanma, göğüsten hırıltı geliyor olması, balgamın var olup olmaması gibi belirtileri de yanında sorgulayarak hangi hastalık olduğunu muayene ile anlamaya çalışırız ve ona göre de tedavi uygularız. Dolayısıyla tedavi ve yaklaşım, öksürüğe yaklaşım mutlaka altta yatan öksürük nedenini bularak yapılır.